asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang aldaw na Miyerkules, fits and weary po kan Honyo, headlines kan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw. Mga fire trainees, balik training na sa training center matapos ang quarantine period. Nagkaperang patinampo sa syudad kang Ligaw, Asinawas, kompletado na kang Provincial Government of Albay. Munisipyo Candaraga, padagos man na naghihigpit, may kinaraman sa pagbumonitor kan mga nagbabadyular sa protocol, may kinaraman sa pinapasunod kan Department of Health. Sa lado nasyonal, Pfizer BioNTech nakaresibi na nin emergency use kan COVID-19 vaccine para duman sa mga aki pa, sigon sa Food and Drug Administration. Alkalde kan Takurong nagadan dahilan sa COVID-19. Department of Health bukas sa opsyon na gamiton ang Sinovac vaccine kan China para sa mga aki sa vaccination program kan gobyerno. Sa sports, laban ni Manny Pacquiao asin Errol Spence Jr. padagos na pinagpaplantsa sa ngunyan. Spence naghambog na kaya niyang patumbahon si Manny Pacquiao. Mientras tanto, iba pa niya to na mga headlines kunya na pagkaaga sa lado po sa luwas ka nasyon. Nasyon kang Vietnam naghagad din tabang sa mga katarading na nasyon. Natabangan sinda sa pagbakalin medisina kontra sa COVID-19 dahilan sa padagos na paglangkaw kan kaso kan COVID duman. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Padagos sa ngunyan ang paghigpit kan lokal na gobyerno kan Daraga may kinaraman sa mga health standards sa dapat ipasunod. Susog sa regulasyon kang Department of Health. Magin ang mga miyembros kan PNP asin ang lokal na gobyerno sa pagi ni Mayor Vic Perete. Yung inutnam na nagpaluwas din orden asin pangapudan sa publiko na kinakaipa na magsunod sa tama na protocol pagkatapos na manutaran ang padagos sa paglangkaw din COVID-19 sa sinabi ng banwaan. Mantang ang sa endang quarantine facilities, yung padagos man naglangkaw ang bilang sa ngunyan. Inot kaini sa entrevista kang DZGB News, sinabi ni Mayor Vic Perete na siya padagos na nakikioron sa mga Legaspeño na daay magsinutil asin magsunod ng gad sa mga dapat nagibuhon susog sa standard tanganing mapugulan ang padagos na pagbaba o kaya padagos sa paglangkaw kan kaso kan COVID-19 sa sinabi ng munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos ang paghanda kan lokal na gobyerno kang Legazpi sa mga food packs na ipapanaongon niya na nasa ang Legazpi na sa irarom kan General Community Quarantine. Sigon sa pahayag na Alcalde Noel Rosal, ngunya na si Mana sayang ipinag-orden sa iyang mga pag-iriban na ihanda ang maabot sa 56,000 na food packs para sa mga beneficiaries kini. Dahilan ta kinakaipuan ini kan mga namanwaan imbis na magpararuluwas para magsaod asin maghanap kan sendang pakonsumo. Sinabi ni Rosal na ipapanaok ang lokal na gobyerno dahil man talaga makakakompleto kan pagangaipo kan mga namanwaan alagad magkakatabang ini sa pangangaipo kan lampang pamilya. Sa ente naman hindoon ang 56,000 na food packs. Padagos ngunya na pinaghahandakan sa indang opisina sa tabang kan CSWDO kasi iba pang mga ahensya tangani na ini ma-deliver na sa mas talong madaling panahon. Ang mga food packs itatao sa mga barangay
sa pagikan pag house to house kay ni. O kung bako, pwede man nagibuhon sa mga COVID court basta sana masunod ang tama na protocol, as in diit ang pag-distribute kay ni, as in dapat iwasan ang pagrumol-umol kan tawo sa sinabi na lugar. Mantang ini dapat na pamahalaan kan barangay kapitan, as in kan mga barangay officials. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Mga fire trainees balik na sa training center matapos ang quarantine period. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Balik na sa training center ang mga pinag-quarantine ng mga fire trainees. Ini matapos na comply na kan mga inian 14 días na quarantine period. Kung kaya balik na normal ang classroom instruction sa mga ini. Matatandaan, pinroll out ang sobra 150 ang mga fire trainees as in dinara sa mga quarantine facilities matapos 30 sa mga ini ang COVID positive puros asymptomatic. Kaya man pinagburulong ang mga ini kung saan sa ngunyan okay man ang mga salod kan mga puturong bumbero. Basado sa mga opisyalis kan BFP, more on classrooms ang mga pag-aadal kan mga trainees mantang ang mga field training siring kan rappelling as in iba pang physical activities kinansila na. Sa ngunyan ang paglaom diretso ng normal ang sitwasyon sa proseso kan ensayo as in pagtutuklo sa mga fire trainees digi sa ibaba kan kawa-kawa sa Tuburan, Ligao City. Madagdag na Bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightNed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Orientation as in simulation exercises for COVID-19 vaccination kan Bicol University naging matrayumpo. Renz Luna sa detalye. Naging malinig asin matrayumpo ang ginibol orientation and simulation exercises for COVID-19 vaccination kan Bicol University. Ini may kamawotan tanganing magpreparar naman ang Bicol University sa pagbakuna sa indang mga empleyados, maging man sa mga estudyante sa nambitan ng kolehiyo. Ginibo ang nambitan ng orientation and simulation exercises for COVID-19 vaccination digdi mismo sa Bicol University College of Engineering Gymnasium na kung saan pinanginotan din kan Department of Health, maging man kan Bicol University College of Medicine, Bicol University Health Services, as in Bicol University College of Nursing. Sabi kay pagtabangan kan kabos sa mga naunambitan ng mga departamento, naging matrayon po ang simulation exercises. Alin sa kunyan, pinaghalat na sana kung arin maabot na mga bakuna para naman sa saindang kategorya. Tanganin mapo na naman ang pagbakuna sa mga profesor, maging man sa mga nagtatrabaho sa laog ng bitan ng universidad. Ulit na Bareta, Renz Luna, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mientras tanto, enhanced checkpoints sa Kabikolan gigibuhon kan PNP Region 5 kontra sa terorismo. Detalye kang report kay Lowens Barcena. Mas lalong papakusugon na sin papaiwason ngunyan kan Philippine National Police o PNP Region 5 at pangkondusir nin mga checkpoints sa pilog na Kabikulan. Ini ang siniguro sa DZGB News ni PNP Region 5 spokesperson Police Major Malu Kalubakib na ini ang binutasang pahayag ni Police Brigadier General Jonel Estomo, ang Regional Director kan PNP Region 5, makalihis na mangyari ang siring na sitwasyon na may mga pagpapasabog ng pinagigibo ang pinagsasahutan nindang Communist Terrorist Groups o CTGs, tangani na mabantayan ang pase orden. Susugman kay Kalubakib, mas lalo sinda magiging masigasig sa pagkampanya kontra sa mga kalaban kan gobyerno dahil iyo man ini ang kasuguan sa inda na ipinaluwas mismo ni Police Chief Guillermo Ilyazar sa PNP Central Office. Nangangapudan man ang opisina na magkaigwanin kooperasyon kay ni ang publiko sin makipag-coordinar sa sinang opisina kung may mga naiisihan man na mga manlain-lain na aktibidad kan mga kalaban kang gobyerno. Ang ng matapos ang mga byulensya na nangyari daw kan mga nakalihis na daw ang pinagsasahutan ninda na ang may kagibuhan man sana daw iyo ang pinagsasabing communist terrorist groups na sa konyan ay panagpapaluwas din pahayag may kinaaraman
sa nangyari dyan sa Barangay Humapon, Legazpi City na tinambangan ang mga pulis ay kinadamay kan mga sibilyan kan mga nakalihis daw. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Oras sa Pilipinas, alas 7:21. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kan mga patalastas. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Adelaide and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y paklo. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa ito. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak.
15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint consent is back, only $10.50 SRP. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latrissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mitsubishi, ang inyong trabador ng Senado. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ferex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferex B Complex Daily. Mga tugang, tinugutan na po kan Food and Drug Administration tinawanan emergency use
para sa COVID-19 vaccine ang Pfizer, BioNTech para mas takol na mga minoridad ang maggamitan kay ini. Inang kinumpirmar kan Department of Health kan base sa niluwas na revised emergency use authorization kan sinabi ng opisina sa dokumento kan Food and Drug Administration petsang Mayo o na may petsang Mayo 28 sinasabi na dahilan sa pag-aatal kan Food and Drug Administration tinugutan na ang sinabi ng bakuna na magamit para sa mga namanwaang Pilipino. Kaya bisa informasyon ng vaccine pwedeng i-administer sa mga persona na may edad nin 12 anyos asin paitaas. Alagad pwede man nagamiton ang Pfizer sa 12 hanggang 15 anyos. Mantang sinabi man ni Health Secretary Francisco Duque III sa sarong report na senda pang pag-aadalan kung nihilingon kung ang mga may comorbidities pwedeng maisabay bilang prioridad sa sinabi ng lakdang. Apera kay ni ang mga tao na may edad na 16 anyos paitaas lang ang pinagutugutan na tudukanin bakuna habang dai pa ini na before ini na ma-aprobaran. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bukas ang Department of Health sa opsyon na gamiton ang Sinovac vaccine kan China para sa mga aki sa vaccination program kan gobyerno. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na tinututukan ngunyan kan China na aprobaran ang emergency use kang Sinovac para sa may edad ng 13 hanggang 17 anyos. Apera kay ni tinawanin doon na dakol daw na mga ebidensya nagpapahiling na pwedeng gamiton ini sa siring na edad mantang pinag-aaral maninikan mga eksperto digdi sa Pilipinas. Kadaminaging Mayo, sinabi kang Department of Science and Technology na naghanda naman ang Pfizer asin Moderna sa aplikasyon para sa EUA sa siring na bakuna. Sa ngonyang plano kan ni Vaccine SAR Secretary Galvez Jr. na isabay sa vaccination ang mga nasa edad na 12 hanggang 17 anyos. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mga tugang gadaan sa edad na 62 anyos ang alkalde kang siyudad nin Tacorong. Pagkatapos ining ma-hospital, duman sa General Santos City. Sigon kay Tacorong City spokesperson Alan Frino na si Mayor Angelo Ortizo Montilla. Mas midbid sa apod na Mayor Roncal ang binawian ng buhay pagkatapos na magpositibo ini sa COVID-19. Namundo ang bilog na lokal na gobyerno asin siring man ang bilog na syudad kan Tacorong. Matoko bilang alkalde kan Tacorong City ang tugang kaini. Nabi sa alkalde kan syudad na si Vice Mayor Lino Montilla. Sigon sa informasyon, haloy na nagkakaigwanin helang ang sinabi ng persona, alagad na agrabar ini dahil lang kan tamaan kan COVID-19 virus. Oras sa Pilipinas, alas 7:34 na. Bareta ngunyan, mga tugang sa ibang nasyon. Nangapudan po ang nasyon kan Vietnam sa mga kataraning na nasyon at sa iba pang grupo. Kasabay ang mga pribadong mga mayayaman sa kinaban na matabangan sinda sa paaganin pagdonar nin vaccine na pwedeng magamit sa indang mga namanwaan. Ang Southeast Asian country, iyo ang padagos ngunyan ang pagbabakuna sa mga namanwaan alagad na hudyan sa sinabi ng plano ang Vietnam sa pagkasabi na daini halos din kaso kan mga nakaaging mga bulan. Napag-araman na kanuminaging semana, biglang luminangkaw ang kaso ng COVID-19 sa sinabi ng nasyon pagkatapos na igwanin magpositibo sa nagkapirang mga faktorya na para sa mga gadgets duman. Napag-araman na naalarma ang gobyerno kan Vietnam kung kaya padagos sinda nagigibunin lakdang para na makortar ini. Sangon niya, nagakamati nin dakulang takot ang mga naman ang manwaan kan Vietnam dahil sa posibleng pagbagsak kan sa indang ekonomiya
o kung bako man kan iba pa na mga persona na pwedeng mawaranin hanap buhay. Sinabi ni Nguyen Tuan sarong civil servant kan sinabi ng nasyon na ini may dakulang impact sa sinabi ng nasyon. Matatandaan ang Vietnam saro sa mga modelo kan pag-implementar kan pag-istrikto sa COVID-19 dahil ang halos dahil kaso kan mga nakaaging taon asin dahil dit ang nagadan sa sinabi ng pangyayari kung kaya sa ngunyang biglang duminakulini kung na ikinaalarma kan gobyerno. Baretang Sports. Ipinaghambog mga tugang ni World Boxing Council, WBC, as in International Boxing Federation welterweight champion Errol Spence Jr. Napapatumbahon niya si 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Sigon kay Spence, iluluwas niya ang sa iyang tibay, asin ang sa iyang alas para makuha ang knockout win kontra kay Manny Pacquiao. Kasi endang bakbakan sa maabot sa Agosto 21 duman sa Las Vegas, Nevada. Target ni Spence na pariteroho na sa boxing si Pacquiao. Sigon kay Spence, aram niya na bakong karaw ang pagipag-boxing sa Pinoy icon matapos na igway na halawig na karaman asin eksperyensya asin lang kaskas kan sa iyang kamot sa pagsuntok asin na ini nahiling kambilog na mundo kung paano ini maglaban sa paginin boxing. Alagad sinabi niya na baka may dayasahan si Pacquiao sa iyang pwersa dahil lanta siya inot naman na nagpractice pagkatapos na ganahon niya ang laban kontra kay Danny Garcia. Matatandaan na si Spence ipinagdeklarar na unanimous o sa pagin ng unanimous decision laban kay Garcia kanuminaging Disyembre sa Arlington, Texas. Alagad bako ini kumbinsido o bako kumbinsido ng mga fans kay ni sa pagsasabi na maluya na ang bungag kay ni kumpara kan mga nakaaging panahon. Dahil lang tayo ini nagkaigwanin sa rong car accident na kinaimbultuhan kang uminaging taon 2019. Alagad sinabi ni Spence na maski siring ka ng pangyayari, kaya niya si Pacquiao na daogon. Mga tugang, kamugtakan kang panahon nasa linya po ang Pag-asa Legazpi kay iba si Janice Rosero. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, June 9, 2021. Yung tinatawag po nating Southwest Monsoon o habagat ang nakaka-apekto po ngayon sa Luzon at hindi po sa may kanlurang bahagi ng Kabisayaan. Samantalang tinatawag po natin Intertropical Convergence Zone or ITCC ang nakaka-apekto sa nalalatibang bahagi ng ating bansa. At dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang kalat-kalat na pagulan o kaya naman po pagkidlat pagpunog. Hina sa katamtaman ng ating hangin na magmumula sa may timog kanluran ng Itinal na may banayad hanggang sa katamtaman na paghalo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na diluwanin saan mang baybay ng dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura nasa 24 at 32 degrees Celsius. At ang ating araw na sumikat po kaninang 5:80 ng umaga, ito yung muling lulubog sa ganap ng 6:11 ng gabi. Wala po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero, nagmumulat. Showbiz, balita. Sa DZGB, Bareta Alas 7. Kunan ibang mga artista daw, nagpo-post kan sa indang pinagigibo sa mga social media. Asin iba pa na mga aktibidades kay ni, ikinakigkig kan gabos ang naging pag-post kan sa iyang achievement sa paagin in social media si Jody Santa Maria. Ini pagkatapos na i-post niya ang sa iyang accomplishment, may kinaraman sa iyang final defense kan sa iyang thesis. Sigon sa informasyon, nag-eskwela ini habang naka-online kung kaya sango niyang graduado na ang sinabi ng persona dahil lang pinagunambitan sa siring na bagay kung ano ang tinapos na kurso kay ini.
Alagad kinumpirma ni Santa Maria na sa laog din tulong oras na final defense niya kan sa iyang thesis. Sayang ikinaugma dahilan ta na ipasa niya ini. Asin sangon yan, magakaigwa na siya nin sarong diploma, asin maggraduar na sa pagkanhalawig na sa iyang pag-aadal. Aminado si Judy na nagkaigwa siya nin daytulo sa tapos ng pag-eskwela dahilan sa pagiging busy niya sa iyang showbiz career. Sa ibong nalado, consistent man ang pagiging silensyo ni Judy. May kinaraman sa iyang relasyon kay Raymart Santiago. Kunhain na nagresulta inilugod, tanganing ang sa iyang relasyon padagos na magkusog, asin dainin ano man na intriga na nagluluwas kontra digdi. Yan po ang sa tuyang showbiz balita. Sa pangaran po mga tugang kadagsurkan ni News Director Edwin Peralta, asin po tiyan tibulan siya ng regular na nagkaibahan sa baretang ini. Nagsurat po kan Bareta sa newsroom. Ansa ino pong lingkod. Kasabay po si Angel Mustasa sa Bareta sa lado lokal. Iyan ang mga Bareta sa DZGB, Bareta Alas 7. Sa pangaran param kang report kan mga pagriba, hali po dyan sa luwas. Renz Luna, asin Jimmy Nasalita. Salamat po kan sa inyong pagantabay. DZGB, anhapot, masunod na. Kaiba po, John, daing iba, ang lalaking hindi inuumaga. Ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini.